Niriba pam na find la difficult social media dwala nto zang video be picture mpa kadiri fila yara reaction video editable niriba pam na find la difficult katrapo yel picture ya twa zongo tien yalla video ya twa anya no sham nto editi video magba denem bon ayen mala a video ma song dinyala video shall anya react ma ayala ya to anagi anto zang phone shale in me video ma ngomle kapa di fila nage kat ba ma ka download la video shall anya zang patop ma karbe a phone before kana start edit ma ay ma ga video ma ka download video shall anya zang patop ma am pa ko nang chambon ay pela TikTok na nte click plus icon ma ay click plus icon ma ka select a gallery ka choose video shale ampundang mbagma ay choose na ka nang next ay nang next nagi ay le share icon ma bunni anye button shale edit button ma ba ka click din yogi new page nta din yogi new page ma anya nang chambon ay upload la video shale anya use mpa top ma mbana aya na sham upload le bon ay ko kana caption ma benen te scroll chang anuza polo anuza polo anya overlay ka click overlay ma ka select video shall anya zampa top ma ay select le nyon golle kar loadi nage dipa upload nage aya mala video ma mpalo shapolo amborne video ma pa kan biara kanir ma lehrama anko nan sham aya zoom la out so ay pa zoom out nage ka clique ka vole mal zale lo chapeau ambornere tamya ka adre filama dinage ka pana ngage picture video ma picture anya non cham to mal picture bon ku kam na benne nte scroll chang anu dirgo anu zapolo anya lo chapeau freeze ka clique dian mal picture nzan song de benne ka pa vogi video ma nchang toni kache picture ma konko ka picture ma na display face ma so anko nan sham anen click la video ma ka voli chantoni dinya video ma wa ma pam anen maleme video ma wa ma gar a video shall ang mama ayen mala video ma sham so da ka space bit ma kan to movie video ma ku move le chang katanga kapa kana ntinge a video ma nyanya lo shaplo picture ma ne tunana nage ka video ma kena so yan mele me kat nyanya lo shaplo picture ma ne tamya ma dinya nago lo shaplo ka ba fila ma toy kat pas en video ma te zalni mani karmencha ko kan ko gwarna anti cirga video ka dagban radio nem jili NCA nema ka ba di fila shal karnan ma nya asampa to wumme ban di fila shal ma kalamna to yan lamme in borne timeline ma mpanye timeline ma dingma le timeline ma zoom me in and zoom la out nko nan la ngo ka zoom out of timeline ma means picture ma do en video ma gbambon so yen click la picture ma kapa vole na to kapa vogue right arrow ma in click right arrow ma to vole na ntezale le chapeau yeto aman picture ma to na ga picture ma kapa kalen nyale kaba di fila shal karnan ma nya sampa to wumme ban di fila shal ma kalamna so means na page kan lan vole na nti so to wumme ban di fila shal ma kalamna so means tek ntuner nage de zo len vol la bielfu lab nyanga kapa zang video mana nti zel ni mani ya so yan click la video ma ka vole na te zelden to wumme ban di fila shalma kalamna is bet finishing other things ma dumba pai for instance can you see radio tabalango for instance inya katito non de inspections before I set up she take out an inspection netinya irem gadgets so inya to ama yan piana miss en ngala biye to ama bai so ni an sham ngak biye to ama bambo nko click la banma kakana gbenne anye split ka click split so dian select la lo chapeau amborna ngba bama ay borna delete ne dende pun yarma ka borna delete la dembelas ma ka delete la den ma bay so anto nongo
ye to ashel an bon nirma wuma di be video ma sunsuna an to chan video ma sunsuna ntin ma ga la ye to ashel an bon nirma wuma konkona nti zang ntable picture ma ami ku bon de pilgu halt na bahagu an to nang la so ni an nang sham yan chang me lo chaplo ye to amani en piana ma de butu ne pa ma lan yara de tum ne pic o frizi ka o picture ma patop ma kan lan yara ye to ama halantin nage ka picture ma biane so yan lab mana lo chaplo ne borne picture video ma freeze zane kan lan to ya to ama kan kana ni mane apshete ka ta no inspection netinya irim gadget so cheka video ma tuner zane ka picture lan karlan freeze tam top ma kan pa de fila shani antima so len click me kapala kanante scroll chan freeze la until click freeze so len mala picture en swang bonne so mpa en delete la ner split video shall ma bay ay nang ba shaka bona karnya mistake ka bona lamna ande pombelo shapulma ay nang la undo me redo me undo bon ma so denon ku mbe top mo picture ma me be galsi de freeze li kar galsi so on click la picture ma kapa vol hale ne video ma bago kama tin tenda pun nang picture ma shama tipan me video ma za ngo karpen soundra zongo kan ko gwarna anti cirga video mo ka dagban radio nem jili NCA nema ka ba fila shel kar nang ma nyaasam pam to wumme ban fila shel ma kalamna is or bet finishing other things ma dumba pai for research can you see radio tabalango for instance inya katito non de inspections before I set up she take out an inspection netinya enti awum NCA nem ne fila shel ma mbe nchare darge because video ma wa en ni am paven shaw dinyala ambelo chapel ma yuara vrai ka ajeni vraiment jirna video ma itinjara dinyan cheka distraction ka a background noise ma mini video shaden berma akon kamna ntizelle video ma ne bil nimberlo chapel ma ka click ka split le ka kana video ma ne narlo chapel ma ntlan split le ka click la video ma la video shaden beru sunsunuma ka kana volume nte click volume ka da volume ma en sortant banne so aya nyame la nirma yara a background ma inform oy konko yeto amanya jirna adma itlan dege ka over adma itlan dege ka a voice ma lan to ni mane donc non le shambala ma yuno mona da mo video so anyi pa ma ka like ka share ka comment ka repost din ya char pak bang bang ya ka banya empire